ya pan demand autonomous state pivek nang yili tom pan la BJP tom banget hang na claim header alang litum wan unider la pen alang litum PGR VGR along le penta eviction header la pen ke lan chot kali asulang hala sarthi phang cholong lian da eviction header la pen hala karbi long lep asar pimara tom pan long lep okay be paji jor waret long lep bongo senatum hala tom phanda eve eresanda hai header long lep ke alapen ke ko barielo diwa akhe tom phan bang ni pichilot long lep pichi tom phan eres hai header lo long lep rina rong pipi alapen anu kaprek do lang bang krihini la sona case ni tuwachilidun in nona phanta eres hai header lo hasdi pi hai header lo la pen la son ke non ke la BJP tum la son kapachi plang ye phan rap dun rong pen a jot non ke la bang son karbi pi dimasa pi tribal pi tum a okve kapachi jor akam BJP tum rap dun rong la pen ke ka ke klem tum phan video ka he no hala information technology arona ten pen section 67 ateng pen 67A ateng pen ka arrest lang ido lata arrest hai derlo la pen alang litum a mobile phone ta police atum papetris along le derlo alang li tuliram mong hanggepu police ta SP ka DC ta alang li deng sidok pu an yenon alang li deng sidok pu tante la ka arrest reke alang li tuliram mong hang si paires long le derlo lake prostitute atom han ke rapdun prostitute ka pe ong ya pa karbia khai prostitute akhai pu pa thang ya phan si tuliram rong hang claim bomb la pot si la banke ka challenge bu ke nilitum ke than atum lo siksido nilitum than lo nilitum amastor alang li tuliram ga stu nilitum asatro student bangsa satro tumke amastor pancelins le kaita kacharli aman si pi titi alang lige agyan ka we penajo amastor pancelins rong alang dia bagai bihar bantuan de biara putra bana le bihar bantuan de biara putra bana le siksidula lam ke apinong ka debate nang ni takali Mastor pen student to debate ma. Mastor pen student to debate be. Sita alang li agyan ka we pojo. Mastor bhan alang li ka debate jipo. Lagi pa debate nang lagi bagyan li tum da dudunji. Sita ka debate along acham cha tum adung inut ta do de ni. Hala opilo mahala engkor bang ta BJP acamca kali lihat nangi gunda tum avidat nangi ada ka debate along ke lake has studio arlo nangi audience akam ave lake nitum entertainment pan ka lihat ke lake live si damji nitum la bang ha studio arlo la bang claim nangi lalu belum studio ada belum lagi ni tum cetan bo ni kadibet kalilo ni tum ye tan lepo ke tan bo alang lagi ni student lo